Las buenas personas son aquellas que aman a los animales. Los animales son seres especiales, y cualquiera que haya tenido la suerte de tener una conexión con ellos lo sabe muy bien. La nobleza animal es una verdadera enseñanza. Gracias a ellos somos personas más humildes, empáticas, solidarias. Nos dan su amor incondicionalmente, sin pedir nada a cambio, haciéndonos el bien. Suscríbete, comparte y dale like.